Soorlu sol angeqqaatsinningaanni asaneqarangatta sol eller paaraluta sol apoqalulluta ajungiittuni ta ootan musikivaajorne som kærlighed. Altså sådan, det er, hvor man møder hinanden, og så kan man lide hinanden indeni og udenpå, og man kan virkelig meget lide hinanden, og så kan man blive kærester. Amnamen oqanngikkaluarlunaammalugineqarsinnaasa. Nuannaaqatigiaakkin soorl yuullimi imatanisa persuarsiortoqaraaguta ilangisinnaasaakkit ta ulapeqatingeruyorlungin ikettoqis. Kærlighed er i man føler, at man er sådan elsker hinanden. Amma omatia imasiolisa tik. Tunnisillun. Ullimi ilaqqut ilangeruyorlungin. Anertaariangaatta alaatsimooriangaatta qimmaaringaatta averstikkama toqortormiini qaaqqusiu kammaraalikkattagisaqattaarpukka Immattu illarnarnarmo siaqqanerorlusaarani arlaanni immattoruni illarnarlat. Om fredagen, og når jeg skal til Thailand. Og når jeg er mest lykkelig om fredagen og i Bangladesh. Og den dag, hvor man har fri nogle gange, når hvis det er påskeferie, eller man får slik, eller sådan, man ser film og spiller noget med sin familie. Jeg tænker stadigvæk på min farmor, siden hun døde det et år siden, så min bedste minder er min farmor. Mine bedste minder, det var da jeg fik mine bamser, mine 3 yndlingsbamser. Den ene fik jeg, da jeg blev født, den ene fik jeg, fordi at en havde klemt den, og den anden var, fordi jeg havde fødselsdag, og en havde klemt at give gave. Besøgtvalget imellem påske imellem jul. Juleqatigiluta. kammaraatikkilagiga Nipilersoq. Hykkerujoraangatta ta suufamu innaannarluta filmiruyorluta. Sisimpiä. Anaqil. Fedriaqtarluta. Qornumuqartarluta. Nuannaartarpugut уллоартарпун тамат нуаннаарлута апеққутаатиннерусуна тааnersoq павиакла Feriaangatta ila naanakkukkaqimannikugum ta uteqqiisalluutsa man er sammen med familien igen-agtig, selvom de ikke er stadig sammen. Men det er ligesom de er.